Lampas ang gatos na referee sa probinsya ng Albay ang nagtiripon sa ginibong refresher seminar and workout na ginibo sa Sarong Hotel Syudad ng Legazpi sa bagong aga. Si John Linard, pigpapasalamat na igwanin siring na aktibidad na pigo-opresir para sa mga siring niyang referee, na syertong makakadugang panin kaaraman. I want to participate when it regards with these refresher course and seminars para makatulong kami na i-enhance yung capability ng mga referee throughout Pilipinas or worldwide. Saro sa mga imbitadong speaker si Eman Faraon, Commissioner kan International Basketball Federation as in Technical Head kan Samahan ng Basketball ng Pilipinas sa Bicol. Sabi niya, sa paagi kan aktibidad, mare-refresh ng gadan isipan kan mga partisipantes urog na sa mga basic rules sa basketball. Dugang pa niya, yaon sindangani maghirasmanin mga bagong rules na pigpapautob na ngunyan kan FIBA sa kawat na basketball. So kailangan natin doon, siyempre kailangan yung basic rules ng basketball may turo, yung mga basic rules sa officiating may turo. Doon naman sa mga datihan naman, repressor na lang sa kanila yon. Pero sabi nga is officiating is a continuous learning process. Kahit datihan ka na, dapat kailangan mag-aral pa rin. Kailangan mag-aral pa rin kasi ang FIBA rules hindi natin alam, after 1 month, after 1 year, nababago. So kailangan ma-update tayo ng mga bagong rules ng FIBA. Ininan pang-apat na refresher seminar and workout sa Riyon, enot ining ginibo sa Banwaan kan Bato asin Tigaon sa Camarines Sur, asin sa Daet, Camarines Norte. Dakula man ang pasasalamat ni Faraon sa mga nagsuporta sa indangani marealisar ang siring na aktibidad. Napakalaking pasasalamat namin dahil tinulungan kami ng Ako Bicol dito sa ganitong klaseng pagtitipon or training ng mga referees natin. So napakalaking bagay po sa mga referees natin na mabigyan unang-una ang venue, pagkain nila, sinuportahan ng Ako Bicol. And isa pang kagandahan, nag-offer ang Ako Bicol ng sa medical sa mga referees natin. Kung hindi naman natin hinihingi, may mga relatives sila na nagkaroon ng problema sa health, tutulungan ng Ako Bicol. Madurar ang pagtiripon, sundo sa Domingo, Hulyo 23. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.